telling Asha, telling ya food, telling Asha, telling ya food, telling Asha, telling ya food, telling Asha, telling ya food. Pati lo mundo mtandaku, pati yana la kwakaku. Aisuale nginga samchola ngati sayesingiyaku. Kotoa mutalinge mtandafu, kimilengi mtandaku. Talinge Asha, talinge ya food, talinge Asha, talinge ya food, talinge Asha, talinge ya food. Mafuta mina Asha, Asha mila mafuta mila Asha mila kate bengi chala mina kate bengi usaba o kate bengi chala mina kate bengi usaba wanandu cholo senku wanandu cholo lankata Andwela talubu shelu Winjabula yamwe Andwela talubu shelu Winjabula yamwe Gade bengi sana Mina gade bengi sana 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 Yeah, umjolo waze wamnandi senkuka. Yeah, umjolo waze wamnandi senkuka. Andwela talubu shelu Winjabula yamwe Andwela talubu shelu Winjabula yamwe Gade bengi sana Mina gade bengi sana Gade bengi sana Mina gade bengi sana Gade bengi sana Tala lenguma yakowa Lenguma nkumbuzi meni wami Yesabu kuyo mlanda Yesabeli impilo yami Tala lenguma yakowa Lenguma nkumbuzi meni wami Yesabu kuyo mlanda Yesabeli impilo yami Baba sibusisa buyeka Usehlele bunandini Yesabu kuyo mlanda Yesabeli impilo yami Hayi ngendoda yami Hayi ngomyeni wami Yesabu kuyo mlanda Yesabeli impilo yami Hayi ngendoda yami ngomyeni wami sanibonani bafowethu nodade wethu ibera laphinvilanga odabuke emzimbulu esigodini sasematsheni eLutsi. Nawo umsebenzi wami omusha okuyi-EP engikuphulela wona 2024. Ngicela nindiseke, uzotholakala konke ama-digital platforms. Uzophuma ngomhla ka-1 November kuphela bese uzobe sewutholakala. Ngicela-ke nudlale ningisupporte Ngifolowe nokuwa wonke ama-page wami njengo-King Vilanga, ku-TikTok ngo-King Vilanga, naku-Facebook, naku-YouTube. Ngicela ni-subscribe and-subscribe. Vele mawusholeli imali ohlezi ubuva Vele mawusholeli imali ohlezi unomuntu omusha njalo